Од мойого оца и шестра и я нашлїдзели полно енерґиї. Може буц и звишка енерґиї, кельо мал и вон. Наш оцец нас учел же би зме були прихильни ґу роботи, же би зме були вредни, же би зме почитовали даяки основни правила. Значи, кед бешедуєш, пач до оч, бешедуй гласно и ясно же би це кажде розумел. Кед дагдзе идзеш, нє понагляй, нє идз пред тим, алє нїґда нє шмеш запождзиц. Нїґда нас нє шпоровал за то же зме приватно, же вон мой оцец. Нє. Чак думам же зме мушели вецей як други. Нїґда вон нє дозволєл же, ага, ти моя, та ти тераз нє мушиш, алєбо будзеш у першим шоре, або будзеш перша, або да це ше вецей видзи, або да, нє, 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 то нїґда нє було. И думам же зме и я и шестра мушели ище вецей дац. Доказац, або указац, або упорнєйши буц, або, нє гварим же нє як други, алє нє було розлики. Нїґда нас вон нє, анї ми то нє глєдали, анї вон то нє дозволєл нїґда. Вон гварел же вон будзе шицко, научел ме шпивац, нє знал танцовац, алє дал нас танцовац до наставнїка Ґачу. У нього нє було же нє можеш. У нього маш танцовац и квит. Лєбо маш шпивац и ту стань и шпивай. Вецка ми гварела же нє знам шпивац, нє знам повесц А, и нє будзеш вецей шпивац и готове. Шпивала сом на Пупчецу, шпивала сом и на Ружи, нє знам хторого року, так давно. Нємам пойма, теди ми гварел же, но, тераз ши вишпивала и готове, вецей шпивац нє будзеш, бо нє знаш. Alebo žувай. Знаце, превоженє там пиштує, там докола вода, знаце, а вшадзи ґондоли лєм жени, та же Боже, Боже, Боже. А знаце, з нами були анґлийски официре, людзе таки як они ми. Спочатку зме ше нє розумели, алє вецка вше баржей, знаце, та так же зме указали познєйше на канчов або на фляшу, знали зме тако же треба попиц. Улога у Ґоґольовей женїдби на сцени нашого театру була остатня улога Витомира Бодянца. Нє вельо роки по тей представи Витомир зишол и зоз велькей сцени живота. Кед ше по телїх рокох за тим животом огляднє, мож видзиц же вон бул рижнородни и по конєц виполнєни. Шлїди його богатого и пасмовитого анґажованя на шицких польох култури, и нє лєм култури, ище вше стоя у його хижи на Ярашу у Руским Керестуре, а тоти важнєйши предлужую жиц у людзох и їх паметаню. Мой оцец наисце мал даскельо любови кед слово о култури. Чи то ґлума, чи то шпиванє, чи то тото цо грал, чи тото цо бул просвитни роботнїк. Бул добродзечни даватель креви, бул страствени рибар, барз любел ходзиц на лови. Тераз, кед бим ше мушела одлучиц о тим же цо вон найволєл, я наисце нє знам. У каждим моменту його живота дацо було значне. Алє пре цали живот, одкеди го я паметам, гармоника, шпиванє и ґлума, то тото за цо би живот дал. Кажде припознанє му барз вельо значело. Барз ше цешел, барз ше радовал и нїґда нє гуторел же то його припознанє. То вше бул аматерски руски театер Дядя, З дядьом були там, з дядьом освоєли награди, з дядьом були найлєпши у старей Югославиї, з дядьом були на Хвару, з дядьом були у Требинї. Дядя за нього бул шицко. Дядю познала и я, горда сом на тото. И мой оцец, думам же у правим шмислу нашлїдзел дядю и тоту любов спрам аматеризму и ґлуми. Притока ґу музики бул його перши обачени талант, а вец и ґлума, вше ше тото преплєтало зоз його педаґоґийну дїялносцу и по правдзе бул то єдини можлїви способ живота за котри ше опредзелєл и котрому ше по конєц пошвецел. Службовал у Новим Садзе, Руским Керестуре, Новим Орахове и вшадзи дзе ше нашол, уключовал ше або порушовал аматерску дїялносц. Прето анї нє чудує же єден час Дом култури у Руским Керестуре бул и його прави дом. Кед сом закончела першу класу основней школи, моя фамелия ше преселела до нєшкайшого Дома култури. Дом култури нє випатрал так, мал лєм салу, иншак ше уходзело, а ту були квартелї дзе бивали рижни фамелиї. Наприклад, ту бивали Романово, було вецей уходи, алє долу у тим уходу бивала Латяково фамелия и Чаканова. Ту бивала Бодянцово фамелия. Отверам дзвери, то квартель котри анї нє здабе на тот дзе ми бивали, алє ту зоз ношим найкрасши памятки, прето же сом ту почала жиц зоз културу и у Доме култури. Кед зме ше врацели зоз Нового Орахова, мой оцец почал робиц як учитель у Основней школи „Петро Кузмяк”. Робел учитель, наставнїк, бул и директор школи. Он барз любел младих, дзеци и шицки за нїм ходзели. Учел их и шпивац, и танцовац, и грац, и райзовац, шицко дзе год требало, а вон бул ту порихтани жертвовац ше за тоти дзеци котри учел у школи. А я кельо знам зоз приповедки, за мойого оца приповедали вше од малючка же мал вишка енерґиї. Мал по конєц живота вишка енерґиї. Вше цошка нове, вше цошка случовало, та так ище у оводи збачели учительки котри го учели же вон зна шпивац. А вецка же би му задали, нєприродно му требало дац дацо нове робиц, же би вон бул з дачим, занїмал ше за дацо, заинтересовал и шицко тото любел звладац. Нє було цо вон нє могол, та так вецка, понеже його родичи мали карчму, оцец и мац му тримали приватну карчму, вони у карчми мали гудацох. За викенд, або кед бул вашар, або кирбай. И ту його заинтересовало грац на гармоники. Так вон од малючка мал потримовку своїх родичох и научел грац гармонику. После того бул музично писмени, нормално, гей, знал писац и ноти, и аранжмани, и компоновац, и тота Музика го преводзела през цали живот, озда прето же бул такей веселей природи, нїґда му нїч нє було чежко. Гудаци зоз Нового Орахова, кед зме бивали у Новим Орахове, так? Гей, гей, гей. То Маґоч. Гей. Покойни. А то? То Папуґово, Папуґово гудаци. Папуґово гудаци з Нового Орахова. Папуґово гудаци з Нового Орахова, гей. А то? То Кирдово гудаци. Так. Вон ми бул класни старшина. Дагдзе у седмей, осмей класи. И вецка ше го здогадуєм як сушеда. Сушед ми ту прейґ драги, вєдно зме сотрудзовали, ми двоме маме исти хоби, вон вишивал ґоблени, я вишивал ґоблени, вон ходзел за старосту, я ходзел за старосту. По души бул барз добри чловек. Весели, вше розположени. Барз любел попри граня и дзеци. Озда попрето пошол и до учительскей школи, дзе є ту вєдно зоз своїм оцом. Часто нам приповедал же як то дакеди було. Кед вон ишол до школи, ишло ше на гайзибану. Гайзибан ишол тот стари на пару, на тим. Та гвари, гайзибан ше розбегнє, вец после того станє, вец вони вибегню шицки з гайзибана, наруцаю кукуричанки, знова руши гайзибан и так вон путовал до своєй учительскей школи. Кед закончел учительску школу, перше роботне место му було у Новим Садзе. Значи, у Новим Садзе робел як учитель, скорей як цо ше оженєл. Оженєл ше 2. мая 1954. року зоз Олґу Югасову зоз Бачинцох. Моя мац ходзела до Керестура до школи, до ґимназиї, ту ше упознали и вона 54. року пришла вєдно з моїм оцом жиц до Руского Керестура. Ораховчанє, я кед чуєм нєшка же предлужую, вони вше гуторя, вони орґанизовани ище од Витомира Бодянца. А ми ше 59. року одселєли до Нового Орахова и вон там ходзел роками водзиц хор. Моя мац ше дала зоз нїм до Фичи, теди мали авто Фичу, котрого купели од Дюру Папаргая. Бачи, Дюра Папаргай бул наш, так я го чувствовала яко же є наш. И ходзел тиж так до Миклошевцох, до Шиду, до Райового Села. Нїґдзе му нє було чежко пойсц, учиц хор або учиц тамбурашох грац. То нє постояло таке. Моя мац була дома, уж кед ми дакус подросли, виросли, вецка ше и вона уключела до културного живота и почала ходзиц до хору шпивац. Значи, ходзела до хору и барз любела шпивац. Прилєцела птица, ґранче ми принєсла, зоз родного краю, зоз родного краю, з познатого квеца, з познатого квеца. Зоз родного краю, зоз родного краю, з познатого квеца, з познатого квеца. Кед основал хор ґимназиялцох, ми ше волали Красавици, то нам таке теди у тим моменту, кед зме були у тим возросту, вельо значело кед нас наявели на бини же ми красавици. Нормално, гей, ми виросли зоз културу, и шестра и я, котра тераз у Заґребу. Та вецка так зме мушели и танцовац, и шпивац, и грац. И кеди год дахто хибел, вон и Силво Ґача вше пришли до нас и чи сцеш, чи нє сцеш, мушиш. Значи, ми мушели тото. И мнє барз мило же ми музикално обдарени обидва знаме. Я закончела нїзшу музичку школу и за клавир и за гармонику. Мушели зме знац грац лєм по нотох, по слуху нїяк. Думам, вон нє по нотох ше мушело знац, бо иншак ше гнївал, барз му завадзало кед дахто шпивал фалш, думам, вон ше так нервирал же як нє можеш то так шпивац, думам, мушиш шпивац або добре, або нє шпивай. Так зме мушели знац и танцовац обидва. И мнє жаль же дїда нїхто нє нашлїдзел у подполносци таки яки вон бул. Мой оцец жил за пупче, за цецински композициї. Думам, вон бул и тот инициятор єден пупча. Вон барз любел мали дзеци, думам, тота фотоґрафия єдна од тих, же нє бали ше дзеци од нього, любели го, мали якушик. Гоч нїґда нє бул таки, досц бул строги, досц бул живи, кричаци, думам то, але то нє завадзало дзецом. Я ту нашла даяки фотоґрафиї котри ме здогадли. Єдна од малючка цо шпивала, на шамлочки стала при микрофону. Дїдо Витомир положел шамлочку, станула Мирослава Чордашова и Павле Паланчаї на двох шамлочкох и вони так почали шпивац. Нєшка шпива Мирослава Чордаш Даждию и Павле Паланчаї нєшка шпива. Тиж так перши котри го одкрил то Ґену, Євґена Надя, бул дїдо Витомир. Паноцове, як цо Янко Колошняї, Юлин Рац, котри у Вербаше, Янко у Канади, Малацко ту, Борис Холошня из Дюрдьова, шицко то шпивало квартети, Мишо Малацко. Гей, шицки вони ходзели, кед пришли зоз Риму, я знам же приходзели и до нас дому шпивац. Ми шицки ходзели за нїм таки як од тваре, як од омаджияни. Вон мал тот якишик флуид же нас шицких позберал, нєважне. Чи зме шедзели ту, чи нука, чи у Доме култури, чи на дражи на лавочки. Мой оцец бул дружтвени чловек. Я нє знам же кого вон нє познал. Вон мал тельо товаришох, думам, зоз основней школи, з учительскей школи. Нїч му нє було чежко. Нїч му нє було чежко. За Руснацох и за културу то нє було препреченя. Я думам же його щесце у тим шицким було то же вон мал супругу котра го провадзела у шицким и потримовала у шицким. Вон бул найменєй дома. Же би чловек могол робиц тельо роки у аматерскей дїялносци, треба виполнїц даскельо условия. Перши услов то любов ґу такей роботи. Друге, треба жиц у таким штредку, дзе постоя условия за таку роботу и дзе єст з ким робиц. Тиж так треба чувствовац одвичательносц и потребу за роботу, же би ше чловек могол одлужиц дружтву, хторе му шицко дава. Вон барз нє любел подлих людзох. Но, вон ше ишол напредок, тото кед го дахто нє провадзел, то йому страшно завадзало, же нє правда же нє можеш. И онда зато ше нашол ту так, як од барз добри педаґоґ и учитель. Я знам же и нєшка, кед идзем по Керестуре, або у Новим Садзе, або кед ше дагдзе стретнєм, яй ти Витомирова дзивка. Витомирова дзивка, я бул його школяр, вон бул мой учитель, вон бул мой наставнїк, яки бул барз добри. Цо то значи барз добри? Нє знал спорт. Нє знал, но, нє мал притоку ґу спорту, нє мал притоку ґу технїки, алє нїч му нє завадзало же би водзел дзеци на крос, же би ишол зоз нїма, потримовал их, навиял, То и уж стари, кед бул, та ходзел ище на утакмици и навиял, думам, вше за Русин, вше за керестурску школу. А як же ти можеш пойсц до карчми, кед ши нє центер, а? Так, була сом и чула сом же є заарештовани, нє пошла сом. Но та добре, була ши, а тераз ши го и видзела, та можеш пойсц. Айде, идзь до векшей хижи, да я можем предлужиц випитованє. Я одтадз вец нє пойдзем, я кед треба ту пред шицкима и одлапим. Але ви нє можеце одвоїц од нього. Лапай го, лапай! Чекай! Протестуєм! Же два приватни особи. Та то ши ше одлапяю и обачкую. То ши ше розпитурикал. Я нє вем, нє держим го, морам же то нє можем патриц зоз своїма очима. Пойдзь, заставте испитованє сами. Лєм вецка уж як постал старши, як го хорота почала, думам, вичерповац, або нє знам як, проблеми зоз плюцами, тоти цо мал, так постал дакус нервознєйши. Нє могол ше виполнїц лєм у тим же ходзел до Дому култури, або нє знам цо. Вше вецей сцекал, жадал буц дома, озда прето то же би нє увредзел дакого або цо. И ту ше дзешка почал скланяц. И гвари моя мац: Знаш цо, Витомир, ти мушиш дацо почац робиц, гвари, пач яки ши нервозни. А он гвари: Но цо да робим? А гвари, идз до психиятра, та зато то людзе, гвари, дохторе котри ци препоруча же цо биш робел. Пошол мой оцец до Кули, до дохтора, враци ше назад, гвари му мац: Цо же ци дохтор гварел? А гвари: Нїч. А як ци, гвари, нїч нє гварел? Та, гвари, то баш добре гваря же то шалєни дохтор. Психиятар, же то дохтор за шалєних, та же то шалєни дохтор. А вона така була мирна, церпезлїва, мала часу, чекала го вше так по цихи, помали, думам, вше була дзешка за нїм. А гвари, цо же ци гварел? А гвари, да, питал ше ми же цо робим. А я му гварим же компонуєм. А он гвари: Е, добре, одлично. Дал ми, гвари, якишик длугоки клайбас, таки досц груби, єден папер. Гвари, напишце нотну систему, напишце виолински ключ и почнїце дацо писац. И, гвари, я почал писац ноти, а мнє як ше руки трешу, тото, а тот клайбас почал так ходзиц. Он гвари: Добро, хвала. Ви таки, ви таки, ви таки, ви таки. Гвари, то таки безобразни дохтор, свашта ми нагуторел же яки сом. Гвари, ви би требали почац робиц даяку ручну роботу. И як почал теди, нє преставал. Вони ишли за забаву до Требиня, вон ношел вельки парток трпезариски, єден ґоблен и єден трпезариски парток му требало до рока вишиц. Ставал на 5 годзин рано, понеже мал проблеми зоз видом, он себе поручал лупу, вон вишивал Вилерово ґоблени, дохтор Юлин Надьордя, його вельки пайташ, думам, котри жиє и тераз у Нємецкей. Наисце то, я мислим, я думам же єден зоз найвекших його пайташох бул дохтор Юлин Надьордя, котрому вон и кум и котри у Нємецкей, принєсол му лупу за вишиванє вельку. Гвари: Витомир, то положиш на брух, добре же ши таки тлусти, знаш, та положиш то на брух, та вецка так патриш, та баржей видзиш вишивац. Та ґоблени нє ношел нїґдзе, остали ту, а партки кадзи год ишол. Гвари, у Требиню ше назберали туристи у Дубровнику коло нього, думам, бо патрели же хлоп та вишивал. Бул омаджияни до края зоз тим вишиваньом и вишивал по конєц. Так, опатраюци тоти слики, памятки ше врацели, шицки тоти роки у мнє якошик направели якушик бурю, алє шлєбодно можем повесц же и я, и моя шестра од мойого оца мали цо научиц и научели зме вельо того. Я думам же ми вельо од нього нашлїдзели, праве прето же вон бул тот котри шицко могол. И вше було тото же нє правда же ти нє можеш, же дахто мудрейши од тебе. Можеш то и ти, лєм напредок и шмело. Нєт писнї цо ма шпивала, мушка трудом залївала, мацевкова мушката, цо на облаку стала. Часто ше мнє привидзує, в єшенї кед витор дує, мацерковей мушкатли, як дапак ше чувствує. Ей, мацерова бешеда, як да ше здалєка чує. Остатнє припознанє Витомир Бодянєц достал на Драмским мемориялу 1995. року, кед ше означовала 25 рочнїца Руского народного театру. Було то истого року кед ше згашела його животна енерґия. Енерґия котру наисце нєсануюци трошел по конєц и котру велї його нашлїднїки буду ище длуго паметац. За щестом бежиш ти, бежиме шицки ми, а вимкнє нам то кажди раз и повали го мраз. Бо при таким швету зоз бежаньом то здогонїш то. Нє стигнєш ти на мету, преводка ти то. Оставам з окремним почитованьом, панє Брауне.